suasana penyeberangan Gilimanuk Denpasar ke Banyuwangi pada tanggal 29 Mei 2019. Ombak begitu besar. Bagi kalian yang menyeberang pada hari-hari ini diharap berhati-hati. Ombaknya begitu besar. Nah, ini talinya sudah mulai dilepas, kapal mau berjalan. Nah, oke, sudah lepas landas, mau berjalan. Para penumpang yang berada di bus semua diharapkan keluar, karena jika sewaktu-waktu terjadi insiden kan bisa langsung memakai pelampung. Oke, sekian informasi dari saya. Jangan lupa comment and subscribe, karena dengan subscribe kalian aku bisa semangat buat video lagi.